DMCH along kachongdatdun bang 23 atum aphan voreng anghoi pen kangthanpe ajok KAWJF pen UKAWA atum ningduk chipi. Sanjoy Deka akulat pen apor keletang amultaja kipidun ajok inut a-oso a-ok rengnodet. Paipai niphai 15 arni apharman Kangthilangso alangsun kejui kelang adim along kangkir kepha. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi ketun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi kiphi chutney, Dungke karlu, Phak-ok ki-up, Phak-ok slice fry, Phak-ok kiphi, Phak-ok kimung, Lang-ok ki-up, Lang-ok fry, Vo-ok kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Diphu Medical College lapen Hospital along kachongdatdunbom bang 23 ward boy pen ward girl contractual atum aphan anghoi pen kangthanpe ajok KAWJF pen UKAWA atum ningduk chipiponsi laso aputhak KAAC kejalin CEM Tuliram Ronghang ahin pen langpi charidun nangji pusi kehang padopon. Methang ahem arit asomar asomar atum aphan kachelanaji aphan arni arvi pupe lapen kaphere meme corona avur ahut pusitame methang apran chiprindut pen methang asai arpu kachiklem kachepadukpon bang 23 ward boy pen ward girl atum aphan asai arpu pen kangthanpet abangke ningduk meme pusi kedamtang Paipai niphai 10 arni pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi ningje. United Karbi Anglong Women Association atum pen kebirapet pherangke amei along Violet Beypi kaningje ateng ke Diphu Medical College ingpupe aphrang pensi alanglitum ke Diphu Civil Hospital kedobom ahut pensi ningkan 5 ningkan 10 keklem kedam kachepaduktang atumlo. Bonta kedamtang Jakhong niphai 31 arni menmen alanglitum aphan asai arpu pen kangthanpet abangke ningduklo. Atum hadak chethan ponlo, kadokave atum ta chini, Karbi Anglong arat atum ta chini, labangso a-news mate media kelang atum an ke lake chini ponlo, je labangso achokamar keklem mate laso labour along keklemdun, ningkan 10 kepleng atum ta do, ningkan 5 kepleng atum ta do, komane ke ningkan 4, ningkan 3 ta do, lasonsi penang an chepaduk ponlo. Diphu Medical College abang ke ako, ladak Civil Hospital, Diphu Civil Hospital dobom ahut pen kachepidukdun akorte mate angjir atum do. Halatum kesa-ur pupe, keduk kesung pupe, ani arve pupe, alangtum penang akam chepiduk ponlo pusi nelitum aphan tame chethan lapen media apheng tame alangtum chethan ponlo. Bang 23 angbong pen non amat ke bang kethom atum aphansi puthot voreng avarsai pacheklem thulong chotlang. Lapen bang 20 atum aphan thang kachingvaipi avelang. Methang alongri along amat ta karkok karphek asai keklemdunji ajakong ave pulote Karbi Anglong arlo saikam kedo ali amatsi avelo puta pherangke amei along ningje. Tame lahai karkok karphek along, kasapha along, akam along anta itum langponpe lapen jokponpe, paklem ponlongle pulote akaprek kodak lo kedamji adim dolang lapen kechoklemji adim dolang. Lasi alangtum aphan matha nangji, lapen so-arlo angse latum. So-arlo methang chomdar athai ave, kahelo dam thekthe, klem dam thekthe ajoine si katebo konat ma keklem athai kedo alangtum klemlo, lapen chepiduklo. Laso kachepiduk abang ke Central Gov lapen Assam Gov lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum sitame laso aphuthak alang chari nangji. Lapen Alanglitum ningkan 5 ningkan 10 keklem kachepadukpon ke kethirthip voreng avarsai kipiji ajakong do. Bonta alanglitum aphan piponpesi angtan pen kevang atum aphansi kipipon rong abangke chokche puta meiphi Violet Beypi ningjeponsi asai kangthan-et achokamar atum aphan langponpe pulo tangte latum konatlo kachoklemdun athai kedolang. Lasi laso aphuthak Team Karbi Anglong kejalin CEM Tuliram Ronghang atum mathaponvek nangji pusi kachiningri padopon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Hamren Police Station kaparlo Hamren ahithi kimi along kedo Sanjoy Deka akulat along aphong aphong apor kilitang ahormu kejor pen okpran aphan kaphere meme angthek keklang. Hamren hithi kimi along kedo Sanjoy Deka akulat along pen inut angjir aso aphan asarpi achulang kadure pen ajok Paipai niphai nerkep arni Amul Taja litre isi hongni nampiponsi Hamren lerok pen bangso agakhir oso aphan kapajun pen aning kevang a-ok karengno angthek kelonglok ajok puthot niphai kep arni chevoidam thudetlo. Amul Taja kachevoidam ahut KSA atum pen sitame adim along an palidunsi Amul Taja ahom abangke alanglitum arideng chebikoklo. Isi kenangsot alam abangke bangso Amul Taja litre isi a-carton ke Paipai niphai nerkep arnisi kulat along kangpulang pusi chinidam. Lapen pini anke nangthailo. Labangso akulat pen gakhir kenampon atum kedo-an ta Hamren arongsopi arlosi do tahai. Lasi komat matsi bangso akulat along pen Amul Taja litre isi ahom kenampon arat atum anta junje aphrang kelang pangchingsi kinut. Labangso agakhir kachonamvek abangpi lapen KSA klembangphu atum chingrumsi Sanjoy Deka akulat humridam pen aphrang lapen nonta lapuson angthek kelonglok ajok akulat ingkirbon cheklo. Bangso aphuthak birta ketokbom apor ahut anke Hamren Police atum ledundelang. Komantu lo ahormu kepon ke? Neli kepon ke Honibar arni baji kethom ra minute phlikep apor si neli ponlo. Sot langledet ma? Neli langponpedetlo, athema oso chevandet ketong masi neli langtong-thekthedetlo. Anpar hem bidamkoklo, anpar Deobar arni samsi neli laso ahormu kepilo, anpar ke arlo pangkling-etlo. Lasi neli mathalo, just ta hanglang pu. Inut banghini an paklanglo masi henodaklo ahormu abang. Lasi neli tumi mat vangthu phiji masi hala oso kong-er abang ok rengnodet masi neli vang-etlo, si pini akeder sa vang nangkoklo dada. La kapacho pen ok rengno. Kapacho pensi ok rengnodetlo. Oh. Chingsir ralo oso abangsi. Aning kevang. Aning kevang ta vang ralo, tumi dap tuwin aning vangbomlang. Ahoklo, alangli Sanjoy Deka aphan ke ningkan hini aphrang sitame lason expiry date tang ahormu kelongtanglo. Halaso ahut pen chingvailo, chingvai chingvai pen alangli non ephrang jongsi longlok pulote li labangso dokan ke ingpu longlo pusi halaso ahut pen cheraiponlo. Laso atengsi pini lethot sitame longthulok laso bostu. Lasi non aphan abangke thang ladak ke thang compromise avelo. Lasi labangso dokan abangke ingkir nangvekpo pusi nelitum abangke demand ponlo. Piece থাকে। 12 পিচ থাকে। তাৰমানে এইটো দুটাটো চেল হৈ গ'ল, বাকীকেইটাতো বেলেগ কাষ্টমাৰে লৈ গৈছে। অ, সেইটো চাব লাগিব। যদি গুদামত আছে, তেনেহ'লে চাই দিব লাগিব। আমি ক'ব পৰা নাই। চাই দিব লাগিব। যদি আছে, যদি আছে, নাই যদিও নাই, যোনটো সঁচা কথা আৰু সেইটোৱে আৰু। চাই দিব লাগিব। যেতিয়া আপোনালোকৰ দোকান কিবা দুবছৰ আগত এনেকা ধৰা পৰিছে। হয়। তাৰপিছত আপোনালোকে কিবা কাগজ লিখা হৈছে। তাৰপিছত নেক্সট টাইম যদি এইটো এনেকা ধৰা পৰিলে, মানে দোকানটো বন্ধ কৰিম, এনেকা এগ্ৰিমেণ্টো আছিলে, আপুনি কি কয়? নহয়, আমিতো যিমান পাৰোঁ চিনচিয়াৰ আছোঁ আৰু কাষ্টমাৰক আমিতো যিমান পাৰোঁ আমি নিজেও আমি সাৱধানতে আমি হেৰি কৰি আছোঁ। আমি যদি এক্সপায়াৰ মাল থাকে, আমি জানি বুজি কেতিয়াও আমি কাষ্টমাৰক দিবলৈ নিবিচাৰোঁ। কিহৰ কাৰণে সেই এটা বস্তুটো হ'ল প্ৰয়োজন হ'ব পাৰে, বেয়া হ'ব পাৰে। আমি নিজেও চিনচিয়াৰ। কি কাৰণে তেওঁৰ ল'ৰা ছোৱালী খোৱা মানে মোৰ ল'ৰা ছোৱালী যদি খালে মোৰ ল'ৰা ছোৱালীও বেমাৰ হ'ব। কথাটো এনেকুৱা। এতিয়াতো আপোনাৰ দোকানৰ বস্তুৰ পৰা খোৱাৰ পাছতহে এইটো তাৰ কেঁচুৱাটো এতিয়া বেমাৰ পৰি গ'ল। আপোনাৰ দায়িত্বটো কোনে ল'ব? নহয়, দায়িত্ব মানে কি, এতিয়া চাওক, আমিওতো জানি বুজি কিনে কাকো আমি বেয়া বস্তু দিবলৈতো Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi kapenkhat ateng pen kevangji Paipai niphai krepho arni mate India Independence Day arnisi apharman Kangthilangso kejui kelang adim ingkir chekpo pusi KAAC ahin pen pachinipon. Lakha krethrok Nomati constituency angkang jasemet nihang nirep angbong kachethang klong Kangthilangso alangsun kejui kelang adim along an Dongmukak Ingnam Raikom Saikhi lapen Kangthilangso Local Development Committee atum pen isi aron pathikpon tanglo. Kapathikpon aron atang lapu henlo, Kangthilangso kejui kelang kevang abangphu bangphi atum langroi akung along kangni penke horjun longlelo. Horjunji pulote mass dining shed kalite sitting shed alongsi chethikpon nangpo. Beer abong, chips packets keter ker do-an setame dustbin alongsi kethap tekangji aphan pachiniponlo. Langsun along madu ta horjun dam longle lapen lang chinglu dam-ik longle pusi pathik ponlo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Kangthilangso eco-friendly labangso waterfall mate labangso picnic kedo kelang adim alongsi do-iklo. Oh, ladak jasemet ladak MAC mate local MAC mate Deputy Speaker Ritesh Enghi alangli patumi ladak kevang pen alangli kapinkhat pon atengsi non kevangji tarik 15 mate 15 August Independence labangso Bharat adet Independence labangso arni ketalon pon ahut abangke ladak abangke kangthir tha pon nangji pusi alangli nangpachinidunlo. Lasi ladak Development Committee lapen Ingnam Raikom Saiki atum sitame do, alanglitum kopi aphansi kepha nangkok ma, kopi aphansi kangthir kepha pon nangkok ma, lapen halaso arni abangke madu sitame kiju kelang adim along an vang longle pusi alanglitum nangpachinidunlo. Halapu KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kapinkhat pon ateng pen kevangji Paipai niphai 15 arni abangke detpi kejokvan mate India Independence arni lo apotsi bangso arni abangke Kangthilangso alangsun abang ta ingkir pon chekpo pusi Kangthilangso Development Committee ahin pen pachini pon. Aphrang aphrang la 15 August arni abangke jate mane nanglitum jong hele kevangji aphan kachesik do pusitame vangvedet, vangvedet noi labangke nelitum Kangthilangso Development Committee ame thu pen ta nangchorenglo. Oh, lalo, lasi alanglitum la Local Development Committee amei phu lapen ladak Ingnam Raikom Saiki alanglitum nangthanlo. Athema ladak ke Kangthilangso labangso kelang kedo adim along ke jasemet Dokmoka Ingnam Raikom Saiki atum pen lapen ladak Kangthilangso Local Development Committee atumsi kelang chari pon alanglitumsi padu pon aningkanvang alanglitum keklem pon si padu pon vangbomlo. Lasi ladak abangke alanglitum sodak pen lamthe si nangpachinidunlo. Nanglitum kejui kelang atum abang pusitame la aroi shooting along horbong horthe pen nanglitum lapuson beer abong kalili kalang lang kangri kangkrang pen nanglitum langroi along kejunjedetji aphansi alanglitum sodak pen nangpachinidunlo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Okpran kelang asai kamarpu kalana bom a-minister Keshab Mahanta pen birta achatai along akimi SOP abirta vandet aphi kedamtang Paipai niphai 10 arni pen longri arlo ghonta 11 curfew anparta ghonta 12 kulat kangpu ahukum kecheng. Corona avur ajoine pen longri arlo kangkir kanghap asai kedeng pon angbong niphai 10 arni pen ilitum alongri arlo penang aron atang kelar amo dengponlo. Okpran kelang asai kamarpu kedeng a-minister Keshab Mahanta pen bangso aphuthak kedamtang Paipai niphai 9 arni birta ahongklam along an pangdakdet aphi Paipai niphai 10 arni pen longri arlo ghonta 12 kulat kangpu ahukum kangpu chengponlo. Curfew apor kapangdak pon lake arni kangsam porphai 6 pen puthot adap porphai 5 an. Longri arlo district tin along ta adap porphai 5 pen arni kangsam porphai 5 an kulat kangpu ahukum piponlo. Government lapen non-government institution along ta arni kangsam porphai 5 an ingpu pon longpo. Thesere thekumbong anparta kecho kejun ason heihui kejor kelang akulat do-an arni kangsam porphai 5 an kangpu ahukum administration ahin pen hukum piponlo. Voreng anghoi sai kachoklemdun chokamar do-an corona vaccine kachipi kenangsot. Akejum nei ta ephong kachipi mate one dose a-ingprim penta sai hem along an nangli kengkam nangpatebok long. Akimi SOP along aron atang kaparlo pon ateng ke Paipai niphai 15 an inter district kachekap ahukum ave. Paipai niphai 15 pen aphi inter district angbong kachedam chevang avarsai kelongji angring. Bonta non akimi nangkapale SOP along schools, college anparta university heihui ingpu pon ik-e. Assam government pen bangso alar online avarsai pen ansi class pado pon nangpo. Osomar kachopathe lapen ningkan 5 pen aber osomar kedo chokamar atum aphan online avarsai hem along penta chok. Motor kapacheleng pon sodak aron kapathik pon lake dangni amotor along inut anpar vek longle. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong along thengpi kanghu ajutang kevirlo puke kaike taidi atum alongri along chethan jokplot. Laso ajok mo arnisi ilitum eso eso akai ahut kelirsip anglong ketheklongji kalisi, echethe kevang anta sungkrungji. Ilitum Karbi Anglong angkangpi kelirseng athengpi thengphrang ketheklong aphai aphi ong nangjum ong asonlo. Jongsi langdam pulote lapu-an kelirseng athengpi kopusonsi kavedetlo pu matha dam meme. Bonta kopi koson pen lone aron re pen thengpi kanghu atum kilitpik pen ajok mantune pen erong, mantune pen rongni kanghu pon ansi kelirseng anglong ta ketheklong jumpiklo. Lasonsi non malom Borlangpher Langsolir ahavar along setame aron re pen thengpi kanghu ajo vang ta kachimitmit pin ason thekponlong. Laso aphuthak kedamtang Paipai niphai sirkep arni, arni kangsam apor Langsoliet Ove Kimi Club along KSA, KSYC, UKSA, Borlangpher, Langsoliet aro arim atum lapen LDC asong atum chingrumsi pherangke amei padopon. Pherangke amei along Borlangpher Langsoliet ahavar along aron re pen thengpi kanghu ington nangkok. Patoite pen jongsi komane nangklemdet pen nepdun longchek pulote Borlangpher Langsoliet ariso ejang atum aphan adai nangpilongle pusi pherangke amei along KSA Borlangpher aropi ameiphu Sonjit Phangcho pachinipon. Itum labangso thengpi thengphrang chepangjok nangkok athe alam abang ke lapulo. Athe itum kethemi atum kevangjilang arni hem kachukimi aphan ta niyok kachethu aphan ta itum kachelong boikhi. Mate Karbi Anglong arlo ingsamjin kali mo-an ke kedo un-e angthek si chetheklong bomlo itum tame. Lasi neli kesonri kangtum abang lalo, kanghu atum sitame ingtonnon. Jongsi ington thekthe pulo tangte nelitum KSA pen chenglok, public pen chenglok, nelitum youth pen chenglok, alanglitum aphan nepchek si nelitum ahin pen tame ingsai pon nangkokpo. Labangso kangsai along abang ke madu ta adai nangpilongle itum aphan. Henlo. Pini pen kevangjilang arni abang ke lapuson aron re pen nelitum Langsep Langpher ahavar along thengpi thengphrang nangkerok abang ke prapjin pen ington nangpo pusi nelitum ahin pen nangtum athengno pachini-iklo. Lapente dak Langsep tame beat office do, lapente Borlangpher tame range office do. Lasi alanglitum department atum tame, department atum tame amena asai amo kacheklem aphan si alanglitum aphan tame itum choningrilo mate pachini pon-iklo. Halapu thengpi kanghu atum aphan nepchek aphi forest pen chingki-etlo pu alamthe dokok pulote forest atumsi adai che-en nangji puta Phangcho asangho pachinipon. Lason thakthaksi halapu hamphang asong amen en pen Borlangpher Langsoliet ahavar along kehang tap asai penang do. Laso aphuthak setame ington nangpo. Lapen laso ahavar along ason ason kachingthur asai keklem ketangte do-an ta prapjin pen patangpon nangji puta pherangke amei along pen kehang padopon. Borlangpher lapen Langsoliet ahavar along kaprek kaprek organization amen nangke-en pen tangka nangkerung thap pen chenglok public aphan harassment nangkepi. Laso kesung abang nelitum chechak loilo Borlangpher lapen dak Langsoliet ahavar abang. Lasi lason anong no abang ke nelitum aphan ta nangpi nangne lapen nelitum ta lason anong no abang charju ver tungtelo. Lasi non pini pen pherangke through pen itum pachinilo, non kevangjilang arni jongsi lason asai langno nangkeklem atum dokok pulo tangte nelitum arat nangledok pulo tangte lake kechokche kemethang si adai che-en nangji pusi. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.